Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni September shata 2 ya laban hpang, 2 ya shani mung rai nga ai, Jinghpaw shata 10 mari ta 11 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 31 kaw nna 37. Nazaret wa Yesu e, nang anhte hpe hpa di na rai ta? Nang anhte hpe jahten shaza na sa du n ni? Nang kadai re ai gaw, ngai chye nga nngai. Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi wa nan rai nga ndai, ngu wu ai. Yesu shi hpe shaga nna aja awa tsun daru ai gaw, atsin zim rai nga u, shi kaw na pru mat wa u, ngu wu ai. Dai rai nna, dai nat gaw dai wa hpe shanhte a man e dawng tawn nhtawm, hkala nba n di ai sha, shi kaw na pru mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jahtum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, nat shung ai wa hpe Yesu nat hkyawt ya ai lam na lu ga ai. Dai na kabu gara shiga hta e mung, Madu Karai Kasang, Kaperna-um amyu kata na manam jarawp nta hta nat shung ai masha langai mi hpe nat hkyawt kau ya nu ai. Shing rai, ndai mabyin hta e masha hpan mali hpe anhte mu lu na ga ai. Nambat langai gaw, Madu Karai Kasang e, nang gaw kaga masha wa hpe shamai shatsai ya ai wa hte karum shingtau hkye mawai la ai wa rai nga ndai. Nambat lahkawng ngu na wa gaw, nat Satan ngu ai Grik ga si gaw, kaga masha wa a sari sadang hpe hkra jahten ai wa ngu lachyum nga nga ai. Nambat masum, nat Satan shung hkrum ai wa, kaga mi hku nga yang, n kaja ai lam, lama ma mi dip ka-up da hkrum ai wa re. Nambat mali, shawa masha, wunawng wuwa ni gaw mau mahka ai hte, shanhte mu mada ai hku tsun ai hta lai nna, kaga hpa mung byin wa ai lam n nga ai. Rai yang e, shiga madat nang ngai anhte yawng gaw, ndai hpan mali hta na gara hpan kaw lawm nga ga ai kun? Bai kaning re ai masha hpan rai ging nga ga ai kun? Nang ngai ja ja sumru yu mai nga ai. Ndai hpan mali hpe sumru yu nna, tinang a Hkristan a prat hta mai kaja ai magam lam ni hta shakut shaja let hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe gam kran ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam kran ya lai wa sai, Uru Seng Maw, buga de Catholic sasana du shang wa ai labau laika buk kaw na, daw 3 ngu na hta, Wa Jau Dona Hkawng Lum, Uru Sengmaw buga de sa tu kawan ai labau lam ni hpe matut tsun gunlen ya na nngai. Shing rai, 1980 ning kaw na, 1982 ning May shata du hkra, Mukawng Ginwang Up Wa Jau Daw Na Hkawng Lum hte Mama Kaba Imelda Manam Doi, Saint Francis Xavier Mama Uhpung kaw na mama hte Uru Sengmaw buga Catholic hpung masha ni hpe kawan katsan yu mada ya lai wa sai. Shing rai, Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ram Hpung ni hpe shawng na, Mugun Hpung ni hpe shawng lit shatsam da ya sai. Dai ten hta Ramma Hpung kaw e, salang nkau hkam ai, nambat lahkawng, salang Maran Tang Gun langai, masum, salang Lagang La, mali, salang Lakaw Awng ni hpe hpaw nhtan da ya lu sai rai nga ai. Matut nna daw mali de, Mukawng Ginwang Up Wa Jau langai bai rai nga ai, Wa Jau Pita Malang Nawng Maw bai Mukawng Jau Ginwang lit magam hpe gun ai a hpang e, shawng nnan Uru Sengmaw buga de sa du kawan ai lam. 1982 ning kaw nna, 1993 ning du hkra, Mukawng Ginwang Up Jau Pita Malang Nawng Maw kaw nna, Uru Sengmaw buga Catholic nawku hpung masha ni hpe bai yu kawan katsan ya sai rai nga ai. 1991 ning kawn, 1993 ning du hkra, Wa Jau Pita Malang Nawng Maw hte Mama Kaba Olivia Kasing Kawlum yan kaw nna mung, EV 2000 shaning, sasana ramma ni hpe woi zinlum let, anhte a Uru Sengmaw buga rai nga, kahtawng ni buga mahkra chyam hkra ka manawt let, yungwi mahkawn panra ni hpe galaw nna, sasana shachyam shabra hkawm sa shagu shaja lai wa masai. Wa Jau Pita Malang Nawng Maw a ten hta na, tara hkraw sara ni gaw, Hpakan, Ginsi Seng Ra, Lawng Hkang, Sha-it Yang, Namhpyit, Maw Maw Bum, Sikmo, Sharaw Hka, Seng Tawng Dingsa, Nam Spring, Hpakan Mashi Kahtawng, Nemre Kahtawng ni yawng hta e, dai ten hta tara hkraw sara lit magam hpe gun hpai nga ai ni gaw, Sara Kaba Kevin Galumban Malai Awng, Sara Michael Balagam Awng, Sara Peter Mashaw Zau Awng, Sara Nhkum Zau La, Sara Pausa La Seng n nga masai, Sara Kadang La Hkawng, Sara Kalumban Nja Naw Di, Sara Patrick Hpawkan Zau Ra, Sara Petru Nsen Tu Nan, Sara Gaisu Zau Naw, Sara Shingboi La Awng, Sara Nhpawt Tang Gun, Sara Peter Tu Ring Zau Awng, Sara Paw Nhtat Hku Tang Hkun Seng, Sara Kalumban Kaji Htu La Awng, Sara Mahte Nhkum Tu Awng, Sara Anthony Ladang Naw Awng, Sara Paw Maji La Tawng, Sara Yawsep Labang Brang Awng, Sara Paw Kumboi Zau Awng, Sara Lagang Dan Hpang, Sara Lamawng Gam Awng, Sara Dumhpau La Awng, ndai sara ni marai 23 tup rai nga ai. Dai ten na, Mungbawng Hpung salang ni gaw, Salang Bala Naw Mai, nambat lahkawng, Salang Hpau Chyang Tang, masum, Salang Lazum Hting Nan, mali, Salang Maran Tang Gun, lahkawng, Ramma Hpung ni, langai, Salang Hkawn La Seng, lahkawng, Salang Lagaw Awng, masum, Salang Maran Tang Gun langai, Num Hpung ni, Jan Philomena Tin, Jan Nhkum Roi Ji, Jan Magawng Kai Awng ni rai nga ma ai. Shing rai, Wa Jau Pita Malang Nawng Maw a aten lakhtak hta, hpung dinggaw 400 du hkra law htam wa sai. Shawng na San Patrick nawku jawng hpe mung galaw la lu sai. 1982 ning jawng wang lu ai kaw nna, Sara Kaba Malai Gam Awng woi awn ai hte, jawng gawgap komiti hpaw nhtan la nna, jawng gap alu tam hpang wa sai. Rai timung, 1987 ning, mungdan a mung masa lam a majaw, nawku Htingnu gawgap gumhpraw hten sum mat sai. 1988 ning kaw nna, jawng gap komiti hpung nnan bai hpaw la nna, jawng gap alu bai tam hpang wa sai. Dai jawng gawgap komiti hpung ni gaw, nambat langai, Salang Labya Naw Tawng, lahkawng, Salaw Tu Mai, masum, Salang Chyau Hpa Naw, mali, Salang Lazum Hting Nan, manga, Sara Lagang Gam, kru, Salang Bala Naw Mai, sanit, Salang Hpau Chyang Tang, matsat, Salang Hka Mai Tang, jahku, Salang Njai Gam Awng ni rai nga ai. Lahta de na komiti hpung ni woi awn let, 1988 ning kaw nna, jawng gawgap alu bai tam hpang wa sai hte, 1989 ning kaw nna, San Patrick nawku jawng gawgap hpang wa sai rai nga ai. Nawku jawng gawgap na matu, nawku jawng wang kaw nna, uru hka du hkra, masha tsap dingbren nna, nlung hta la ai, magwi hte hkum tsai htaw la ai, hpri sut pa hte hpri rai ni hpe, mugawng kaw nna, hpakan du hkra, nga dumsu leng hte htaw la ai. Shadaw hpun pyen ngau ni hpe gaw, lawng hkang kaw nna, hka wan shachyaw let hpai hting let la sai. Ndai zawn, la hpung, num hpung, ramma hpung hte hpung masha ni yawng myit hkrum myit ra pu ba hkam let, jawm n-gun dat ai hte 1990 ning hta shangut shakre la lu sai. 1990 ning April 1 ya shani, Wa Sha Dau Paul grawng shaman ya ai hte, nawku jawng dingshawng poi hpe mung, ngwipyaw awng dang ai hte galaw la lu sai. Dai dingshawng poi hta wa jau ni marai 10 daram du sa ma ai. Dai jawng dingshawng poi hte pyawn nna, Sara kaba Kevin Hkalumban Malai Awng a Karai a magam gun 25 ning hpring gumhpraw Jubli poi hpe mung grai awng dang ai hku galaw la lu sai. Dai Jubli poi shani kaw nna, Sara Daw Grawng kaw nna, Sara Michael Bala Kam Awng hpe mung, tara hkaw sara magam lit hpe tsam dat ya sai. Ndai nawku jawng kaw hpung masha ni, shaning 25 ning tup Karai Kasang hpe nawku daw jau ai chyeju law law hpe hkam la lu saga ai. Dai majaw, 2014 ning December shata 24 ya shani na, 25 ning hpring chyeju dum Jubli poi hte, 2014 ning December shata 25 ya shani hta Christmas poi hpe tsawm htap hkrit hkam ai hku nna, shakawn shagrau galaw la lu saga ai re. Dai San Patrick nawku jawng hpe 2015 ning September 14 ya jahpawt hta, sara ni hte hpung masha ni kawn chyeju dum masat akyu hpyi ai hte run kau saga ai lam hpe mung chye lu ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai, jawm madat la ga, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Hkungga ai, nsen jahpoi lamang ni hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpang de shana dat lu ai gaw, anhte nang ngai san htai hta san chye ai ga hpe ngai mu mada hkam la lu sai lam hpe kalang mi bai garan kachyan dat lu nngai. Anhte ni nang ngai nkau mi shut chye ai ni ngu ai hta grau nna, anhte yak ai ni byin chye ai hpe ngai mu mada lu ai gaw, anhte htam shi alu hpe gaw lu tam ai shaloi, kalang kachyi mi rai mahkawng da tim, na wa yang gaw law wa ai rai nga ai. Shaloi she anhte yak ai ni gaw grai yak wa ai ten hta, kadai kaw sa hkoi hkawm yu timung, anhte hte yak ai re nga yang gaw, kadai n kam hkoi ya ai rai yang she, dai nang mahkawng da ai htam shi hpe dum wa nna, htam shi kaw na gan hkoi lang da ai re lu yang, bai bang da na nga shaw lang kau n lu re ai nga yang gaw, bai bang da na yak mat ai rai timung, htam shi gaw hka kap mat chyalu rai nga ai. Lu ai shani bai bang da na nga nna gaw, galoi mung bai n chye lu sa, grau na she yak hkak jam jau rai wa ai ni byin nga nga ai. Dai gaw, anhte dum nga ninglen shut chye ai shut ai hpe dum yang gaw, hpang de bai n shut hkra, lu shakut hkra, shakut ga, ngai na manang langai hte, ngai gaw laiza kaw na rau nga lai wa ai bai, hka ya kaw mung ngai shi na htingra lamu ga shap nna, shi hte rau nga lai wa ai. Dai shaloi shi ngai hpe tsun dan ai, kaja wa sha htam shi ngu Karai Kasang hpe ap kau nna bai la jai la yang, mi yak ai hta grau yak ai, jam jau ai hta grau jam jau, jam jau ai, n mai lang ai, hkrit ra ai nga tsun shadum ai hpe na lu ai hpe e, shi gam dat nga ai ni hpang de bai kalang mi bai shadum shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kuhkai jau a seng Tamu e kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, RVA de laika ka bang ai myit ru manang nkau mi hpe tsun shadum yu nngai. Tinang ka bang dat ai hpe n shapoi ya ai majaw, n kam ka sai nga mara n jaw ga, RVA de laika ka ai ni mung law ai majaw, nsen shapoi dap magam gun ni mung bungli law ai majaw, kaji kajaw shut shai ai mung nga na re, shing rai, n lu shapoi ya shi ai kun, tinang she shapoi ai hpe n dum madat kau ai kun, rai na re, n kam ka ai ngu ai gaw, n myit la ga, bai ka bang ga ngu, n-gun jaw shadum yu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ying shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi nlung jahpa mahkawn dai, Katsan ga na nu yen wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, lai wa sai ten, Prang Kadung Jangma Kawng kaw rau sha nga lai wa sai, Maran Brang Jan, Moi Doi Jangma Doi Pru hpe grai marit myit dum ai hte, Moi Doi hkam kaja asak galu nga u ga, ngai kanam du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau ginwang Chyamga mare Lawk Masum kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du shanu nga ai, Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Chyamga mare kaw shanu nga ai, Salang Lazum Lum Hkawng dum nta masha ni, Salang Tau Zawng dum nta masha ni, Salang Tau Lum dum nta masha ni yawng hpe, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kuhkai Jau a seng Tamu e kaw nga nna, ya Hpakan kaw du nga ai Vincent Muihaw Alung kaw nna, Miwa mung de kun dinghku de sa mat ai tsawra ai kanam kasha, Sahkung Anan, kun dinghku nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jau ginwang San Francis sara ninghtawn, Hkanan mare kaw shanu nga ai, sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, kaji ten hta ra n rawng hkra, shawang tsawra myit kaba hte ngai kasha hpe bau kaba da let, ya n nga masai, Wadi Hpau Yu Kam Awng hte, Atung Lucia Sumlut Royana Wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga mu ga, laksan myit dum let, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, sara num Monica Hpau Yu Lu Mai, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Katsan ga na nu yen wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai, chyinghkai nu yen wa e, amyu tim ngai mu, Wa Karai e, matsan dum la rit, nang hta du sha shingdi nga na. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.